partingkian raja ni bolon mangarade hamu raja ni tulang, asa masuk ma raja i. Mauliate di hamu di amangborunami. Songon i tu hita uduran ni Punguan Pangaribuan Raja Laur Boti, naung sahat joujouna tu hita, asa mangarade ma hita. Mauliate ma di hamu amangborunami, nunga mangarade hamu hami dison, di na laho ma masuk tu haroro tu jaumuna, mauliate. Songon i ma di hamu parmusiknami. Gabe ma gabe. Naeng manjalo parmasuk ni bona tulangnami, Raja Pangaribuan ma hami, baen hamu ma musik sombasomba i. Gabe ma gabe. Masuk ma raja i. Songon i ma di hamu raja ni bona tulangnami, Raja i Pangaribuan, Ompu Raja Laur Boti. Songon partingkian hupasahat hami ma tu hamuna rajanami, sidok boti ma hami pargedongmuna. Mauliate di raja ni amangborunami, Raja Napitupulu, di na mangalehon hamu partingkian tu hami. Haroronami sian bona tulang Punguan Pangaribuan Raja Laur Boti. Piga pe hami amangboru, las ma rohamuna manjangkon hami dison, di na laho paborhathon i ma amangborunami tu inganan parsatongkinan on. Jadi amangboru, antar songon on ma acara na hubaen hami. Parjolo, marende ma hita sian Buku Ende nomor 383, baru masuk ma muse tu tangiang pamuhai, masuk ma muse tu na pasahat ulos horong. Adong tolu bulung sipangkataionta na godang i na laho pasahatonnami. Jala mangarade ma annon tu ise na laho pasahatonnami ulos horong. Nomor 5, pasahat hata apul-apul, togar-togar sian hami sude boru bere. Selanjutna, pasahat hami ma hata pangampuon tu hamu, baru manutup ma hita marende sian Buku Ende nomor 541. Tatutup ma dohot tangiang. Songon i ma konsep acara naung dibaen hami di ulaonta sadari on. Mauliate. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 343 ayat 1. Parmusik nami. Adong do Ama na di surgo i, Tuhan Jahowa Debatanta i. Dao ma. Dijou do ahu na laho ma ahu tu Ama na di surgo i. Laho ma ahu tu Ama na di surgo i, dua hali. Dijou do ahu na laho ma ahu tu Ama na di surgo i. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Jahowa Debata Amanami na husomba hami di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Di bagasan gok ni roha pe hami ale Tuhan manang marsak ilu di bagasan tingki on. Tongtong do hami mandok mauliate tu adopanmu na badia i. Dipangkilalahon rohanami do ale Tuhan denggan basam, na marmuduhon panggulmiton ni ngolunami siganup ari. Tarlumobi ma di bagasan ombas on ale Tuhan. Dipasada asi dohot holong ni roham hami sian pomparan ni ompunami Ompu Raja Laguboti Hutapea Pangaribuan dohot boru, bere, ibebere di bagasan rumah duka on. I ma di haroronami sian uduran ni bona tulang. Di naung jumolo ma di alam pos sian tongatonganami, sian tongatonga ni keluarga ni amangborunami, keluarga besar Napitupulu, sada ama na huhaholongi hami. Alani i amang na basa, pasupasu ma parpunguannami on, asa marhite parpunguannami on ale Tuhan, tarapul saluhutna keluarga ni amanami naung jumolo on, tarlumobi ma di saluhut pinomparna. Pos rohanami ale Tuhan, tu tanganmu hupasahat hami parpunguannami on, sian na mamungka sahat ro di ujungna. Jumolo urasi hami sian dosa pangalaosionnami, asa talup hami di adopanmu. Marhitehite goar ni Anakmu Jesus Kristus Tuhannami, jalo ma tangiangnami on. Amen. Jala sonari laos pasahathon ulos holong ma hami amangborunami, taringot tu partangkaionta na bodari tolu bulung. Jadi, mangaradi ma hamuna. Hamuna na santabi bolon, na pasahathon sian tulang, bona tulang do hami tu borunami. Jadi, asa hamu ma raja ni amangboru mangatur pasahatanna ate. Pasahat hamu ma, rajanami. Gabe. Di hamu tulangnami. Di hamu. Songon i ma sada hasahatanna tu. Gabe, gabe. Anak si, anak ni natuatua. Ate, contoh. Satu, dua, tolu. Ate. Tolu, mau ate. Di hamu saluhut pamoruonnami. Molo boi tulang, masuk hamu ma jo. Ate. Sapu tangan hamu. Itu hamu, hamu mulai lagi. Soto langsung masalah, ada bos lari. Songon i do na masa amangboru, ulos sarimatua, pasti. Rohami dia ma na uli rohamu, sitolopi na uli ma hami amangboru. Di hamu saluhut pahompunami, pinompar ni amangborunami naung jumolo on. Dison ro hami ompumuna Pangaribuan Puraja Laguboti, pasahathon tanda ni holongnami, i ma ulos na hapal sitorop rambu. Asa anggiat ma las dagingmuna manjangkon nang tondimuna. Di na hupasahat hami tu hamu ulos on, dipasahat Tuhanta ma tu hamu songon nidok ni natuatua. Asa pinantikhon hujur ma inna di topi ni tapian, tung tu dia pe hamu saluhut mangalangka, sai tongtong ma dapotan parsaulian. Parmusiknami. Baen hamu ma jo musik na partusi ama, asa hupasahat hami ulos tanda ni holongnami. Gabe ma, gabe. Naung pasahathon hata togar-togar, hata lapor ma hami tarlumobi tu angka pahompu nami dohot ina nami na ditinggalhon ni amangboru nami dison. Amangboru. Jadi parjolo hupasahat hami ma na laho pasahathon hata togar-togar, hata apu-apu tu boru, bere, ibebere nami. Hamu ma na marsiaturan. Hupasahat hami partingkian on. Jadi loloan na pinarsangapan, loloan na marhaposan ni roha, jala loloan sari matua. Di hamuna hasuhuton. Nian iba posisi martulang do tu hamuna di tingki on. Alai rap mangudurhon dohot tulang Pangaribuan. Jadi sian haroro ni tulang Pangaribuan ma apala di tingki on. Alai anggo na boi dohonon nami tu hamuna tulang, molo tung pe masa angka sitaonon, pos ni roha naung pinasahat ni Tuhanta, i do na gabe parsiajaran, asa tongtong marsihohot nantulang tu joloan ni ari on, di partinanding ni tulang naung jumolo dialap Tuhanta, asa tarida hita na marhaporseaon. I do anggo pangidoan ni Tuhan i sian hita jolma halak Kristen. Jadi nantulang, holan tangiang do na boi dohonon nami, sai dipargogoi Tuhanta ma nantulang tu joloan ni ari on, dilehon angka hahipason dohot ganjang ni umur, tarlumobi laho marmudu-muduhon saluhutna angka pinomparmu, angka sude pargellengmu tu joloan ni ari on. I do ra saotik na boi pasahaton nami, hata ni natua-tua na mandok, hau ni guduk tua ndang hana mardagol-dagol, sai dilehon Debata ma di hamu tua, luhut ma hamu di apul-apul. Na boi pasahat hami, mauliate. I ma hata sian hamuna boru bere nami. Mauliate ma di hamuna. Sonari pasahat hami ma pangkataion on tu paniaran ni Raja Laguboti. Punguan na marhabot ni roha. Santabi di hamu saluhutna hula-hulangku, saribuan santabi, na mangihuthon helamu do ahu dison partingkian on ate, mangin on. Tongtong do hita marulak-ulak mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i, siala asi dohot holong ni rohana, na sai tongtong mangaramoti hita tondi nang pamatangta. Sahat ma di bagasan partingkian on, di haroro nami, songon bona tulang. Jadi memang molo ahu borumu do, amang inong. Alai di partingkian on, na mangihuthon helamu do. Ya, betul. Jadi dison inong, nang boi huboan mudar i. Inong natua-tua, sude do ingkon laho tu sumbu hasonangan i. Ala hita marhaporseaon tu Debata do. Ingkon sude do mulak tu na patupahon. Sian Debata do hita jala ingkon mulak tu Debata. Di bagasan partingkian on, amang ma parjolo dialap Tuhanta. Holan on do pangidoan nami inong. Margogo ma inong. Lobi tanganmi, pasahat sude tu Debata aha na gabe aluhononmu. Ai molo hami holan satongkin do hami manungkol-nungkol, mangalehon hata apul-apul. Debata na sumurung marhitehon Tondi Parbadia na i do na mangalehon gogo dohot mangalehon apul-apul na sumurung tu dainang natua-tua nami. Mungkin na saleleng on nunga diboto hami, tangkas do i dipaihut hami. Bolak-balik do natua-tua on amang on masuk tu rumah sakit. Na berbagai macam cara do pengobatan ma ibaen hamu. Alai i ma didok Debata. Na selesai be tugas ni natua-tua on amang on di portibi on. Asa sahat tu finish. Ala ibana tu surgo hasonangan i. Anggo amang natua-tua on nunga sonang be ra dope Debata. Alai unang lupa inong, porlu dope inong nami manangiangkon ni on. Ibotonami on, paribannami on, pinomparmon, pahompu, dainang, so tung mandele. Memang molo nunga laho hamu songon on, na pasti sambola jiwam nunga laho be. Na pasti kekurangan. Ya. Haduan pasti do hilalaonmu i. Lam lungun ma hilalaonmu. Alana biasa adong dope dongan mangkatahatai. Dung laho natuatua on, amang on, ndang adong be donganmu mangkatai. Sahalakmu nama. Alai adong do Debata na disungkun pangalualunta, na pasingkophon sude aha na gabe na porlu di bagasan parngoluonmu dainang. Pos do rohanami, sipartangiang do inang. Pasahat ma sude jalajalo tu Debata. Ate inang, ndang na mamodai. Holan na mangalehon hata tungkoltungkol do inang. Ndang tarandukon hita. Alai tapasahat ma tu Debata, on songon i ate inang. Na pos do rohanami, margogo ma dainang natuatuanami ate, di parborhat ni amang na hitaholongi on. Songon i ma tu angka ibotongku nang paribanku, ito, pariban, kan bapak sudah pergi, ndang adong be dongan ni omak mangkatahatai, ya. Unang lupa hamu, dongan-dongan ni hamu omak tong mangkatahatai, ya. Nah, alana molo ndang adong be dongan na mangkatahatai, molo sai ho susah ma pikiranna, marsahit ma annon, ya. Diajak aja, diajak marmeam kaluar, unang sai dipasombu, unang mandele di jabu do. Alai pos rohangku, di angka ibotongku nang paribanku angka na burju do, molo na 70 i. Ya, pos do rohangku na boi hamu marsada ni roha, na mariboto, na marlae ate. Asa aha sude na nimemehon ni natuatua on nang parjolo on, asa mangolu ma i tetap di keluarganta na 70 ate. Tarlumobi di hamu angka ibotongku dohot paribanku. Na uli na denggan i ma peop hamu. Apa yang menjadi ajaran bapak di masa hidupnya yang baik, itu diambil dan dilakukan. Ya, supaya bapak ini tetap hidup di tengah-tengah keluarga kita, ya. Jangan lupa selalu perhatikan mama, diajak ngobrol mama. Cuma diajak ngobrol aja. Ya, jangan dicuekin ya, itu diteman-temani. Las roha ni omakta i. Asa ganjang do umur ni omak on, laho manangiangkon hita angka pinomparna, tarlumobi hamu ibotongku dohot paribanku ate. Songon i angka pahompuna. Sai siganjang umur ma sude, inang tua, inongku, ibotongku, nang songon i paribanku, songon i ma angka keluarganta sude na 70. Sai siganjang umur hita, sehat-sehat sude tu joloan on. Jadi di bagasan partingkian on pe, ndang godang be dohononku, mangido maaf tu hula-hulangku, songon i ma hata sian hami, Paniaran, i ma na adong di punguan Raja Laguboti si-Bandung Raya. Pasahat hami ma tu hamu, mauliate. Mauliate di hamuna paniaran nami. Sonari dipasahat hami ma pangkataion on tu anggi doli nami Hutapea. Mauliate ma tapasahat tu Tuhanta, siala asi rohana boi hita tupa dison. Laho mandalanhon adat na hombar na somal sian Tuhanta i. Di keluarga yang berduka, santabi di tulang niba. Binoto do tulang ate. Na anggo na mangkatai on, sian bona tulang ma ate. Alana na molo bapakku do umur na 70. I ma hata sian hami. Santabi tulang da. Di keluarga duka, terutama di namboru niba, di sude angka pomparan yang berhubungan dengan anak, menantu, cucu. Telah kita lihat, ompung kita, bapak kita, mertua kita saat ini berbaring. Kita hanya bisa mendoakan yang terbaik. Jika ingin menghidupkan suasana, ya, dalam hal bapak ini, ompung ini, ya, mari kita ingat hal-hal yang baik yang dia perbuat, nasihat atau poda. Karena kita unik dalam hubungan Batak ini. Ada istilah Batak, sipahanua, sipahatolu, sipatahulahula, sipataboru. Jadi tidak salah itu, dalam situasi ini semua mendoakan, siapa pun itu. Kami di sinilah yang merasa turut berduka cita, yang merasakan apa yang kalian rasakan, itu juga kami rasakan. Ini kami, na marsihaholongan do hita. Untuk itu, ate di namboru, Ya, siapa sih yang tak sedih? Pisah dari orang yang kita cintai, apalagi berhubungan dengan keturunan darah. Wah, sedangkan halak na tanda pe, songon orang publik pe tong do hita merasa sedih. Sebentar kita akan mengantarkan amangboru kami ini ke tempat persemayamannya. Apa pun itu acara ini, saya yakin sude hamu keluarga mardos ni roha. Tupa ma sude. Tanpa sadar bahwa kita sudah melaksanakan titah hukum yang keempat. Itulah inti dari pelaksanaan sekarang. Adat tidak menyalahi agama, karena kita berfirman. Itu kelima, hormati kedua orang tua. Ya, stop, stop. Ya, asa jolma ingkon do mate. Hita pe tong songon i, tinggal giliran. Pertama kita dilahirkan dan disambut dengan ketawa. Begitu Tuhan memanggil, semua terbesar air mata. Selamat tinggal, Amangboru. Las ma roham, Tuhanta, sampe hami dison. Atau pinasahat ma muse, botima. Mauliate di hamuna anggi doli nami, Raja Hutapea. Sonari partingkian on dipasahat ma tu hita, dipasahat ma tu, sada hata ma hita, dongan. Santabi di hulahula nami, sambona tulang hami pasahathon tu. Loloan na marhabot ni roha, ulaon sarimatua tu inang, tong do marinang bao tu halak inang. Na turut berdukacita ate inang. Nunga singkop be janji ni inang pada waktu pernikahan, ingkon disirang ni hamatean. Jadi pos ma rohana inang, adong do Debata Ama na di surgo i, Au do Ama ni angka na mabalu, inna do ate inang. Pos ma, tapasahat ma tu Tuhan i. Buat keluarga yang ditinggalkan almarhum, orang tua yang kita cintai, pergumulan selama hidupnya pasti ada, apalagi seorang militer, pindah sana pindah sini, anak ada pergumulan. Molo sian hami, tangiang ma bona tulang, keluarga bergumulan, anggiat ma Debata na pasingkophon, na pasauthon angka sude rencana, karena ada keluarga masih, anak dan anakhon dan boru na dua-dua on almarhum. Adong dope na so marhasohotan. Semua rencana Tuhan pasti indah. Karena ada firman Tuhan, ketuklah akan dibuka, mintalah akan diberikan. Itu kepercayaan kita, harus kita lakukan supaya orang tua yang kita cintai tenang di surga, bisa tersenyum melihat keluarganya berbahagia. Pos ma rohanta, tapasahat ma sude alualunta tu Debata, tumibu ma dapot sirongkap ni tondi ni lae nami, suang songon i pariban nami. Diramoti Tuhan, mauliate ma, turut berdukacita ma sian hami, horas ma. Mauliate ma. Tarlumobi di hamu raja ni amangboru nami, Raja Napitupulu. Ya, begitulah. Nunga ris be hami pasahathon, songon pasahathon ulos tanda holong nami, suang songon i hata apul-apul, hata togar-togar, tarlumobi ma di namboru nami dohot di angka pahompu nami. Jadi songon di hata, songon didok ni natuatua ma dohonon nami, jumadi 17 ma na, jumadi 17 ma tu jumadi 18. Hata togar-togar, hata apul-apul naung dipasahat hami, ampu hamu ma martonga-tonga ni jabu. Mauliate ma raja nami, raja ni tulang, bona tulang nami, Raja Pangaribuan, Raja Laguboti. Andorang so mangampu hami raja nami, sahat tu hamu raja ni tulang nami, na ro hami mandapothon hamu di boti pomparan ni natuatua on. Mangarade ma tulang. Gabe amangboru nami. Di hamu parbosi nami, naeng mandapothon bona tulang nami ma hami, baen hamu ma musik na hubatos i. Bona tulang nami Raja i Pangaribuan, Raja Laguboti. Di angka na uli na pinasahatmuna raja nami, lumobi ulos herbang, ulos torop rambu, asa mangulosi ma Amanta Debata di hami saluhutna pargelenggonmuna raja nami, lumobi ma angka pahompuna, sitorop pomparan ma nasida tu joloan ni ari on. Emma tutu. Asa songon nidok ni natuatua ma dohonon nami raja nami, asa tangan dohot tuaon, ujungna i jarijari sampulu sude marpanggoari. Molo tung adong na hurang lobi di pansalongan nami di hamu, tulang nami dohot di uduranmuna, asa marsantabi ma hami pasampusal simanjujung. Asa songon na tuatua ma raja nami, tumena duhut tutu na lote, hata na uli na denggan na pinasahatmuna, unang ma muba, unang ma bose. Emma tutu. Asa rap mandan tu huta, balatuk dan tu jabu. Angka hata pasupasu, hata na uli, lumobi tangiangmuna tu hami pomparan ni natuatua nami on, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Songon i ma pangapusion hami raja nami, horas ma. Mauliate di hamu raja nami, raja ni amangboru nami, Raja Napitupulu. Na sidung parorot nami di joloanta sadari on. Alani i asa tatutup parpunguanta, dipasahat hami ma tu abang nami, pungu nami. Tapuji ma Tuhanta, marende hita sian Buku Ende nomor 541 ayat 1. Na mulak Jesus i di hasangapon i. Mangalap na badia i tu hasonangan i. Hutundalhon ma na di pudingki, Jesus ma haposangki di harorona i. Rap mandok ma hita di tangiang hatopanta i, Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma roham di banua on songon di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong na sian Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hita saluhutna. Taendehon amen tolu hali. Tu hamu parmusik nami, na laho ro ma hami manjalang raja ni amangboru nami dison. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Mauliate. Songon i ma di hamu raja ni tulang nami, tulang rorobot nami Raja i Siahaan. Nunga mangarade hami manjalo di parmasukmuna raja i, molo dung mangarade hamu tulang, asa masuk ma raja i. Jadi amangboru, mangarade be hami. Gabe tulang. Di hamu parmusik nami, ala naeng manjalo tulang rorobot nami ma hami, amang, baen hamu ma musik somba-somba i. Masuk ma hamu tulang. Boru nami, jalo hamu boras ni pangidoan sian tulang rorobot. Songon i ma tulang, songon i pangkataion na martonggo raja, partingkian hupasahat hami ma tu hamu tulang rorobot nami Raja i Siahaan. Mauliate ma di Tuhan pardenggan basa. Mauliate ma di hamu amangboru nami Raja i Napitupulu. Gabe tulang. Jadi asa songon hujahahon hami tu saotik songon susunan acara na sipatupa nami amangboru. Na olo tulang. Jadi na parjolo annon marende ma sahali ende pambuka, baru diuduti ma tangiang, baru dokkon i na patoluhon laho pasahathon ulos ma hami singkat ni tangiang nami amangboru. Gabe tulang. Aturhon hamu ma annon manang na tu ise hasahatanna. Na olo tulang. Baru na paopathon pasahathon hata togar-togar, hata soso-soso sian horong ni boru bere nami. Baru na palimahon pasahathon hata sian paniaran, asa mangarade hamu paniaran. Baru na paonomhon pasahathon hata sian hita na mardongan tubu, horong ni tulang rorobot. Baru na papituhon, ampu hamu ma annon hata na hupasahat hami ate amangboru. Gabe. Baru na paualuhon marende annon ende panutup, baru na pasiahon doa penutup. Atau songon i ma hira-hira susunan acara amangboru. Na olo tulang, pasahat hami amangboru. Jadi di hamu parmusik nami. Gabe ma, gabe. Ala mulai nami ma acara sian hami horong ni tulang rorobot Raja Sihatumauli. Baen ma parmusik nami ende nomor 227, Jesus Gabe di Tondingku. Jesus Toru di Tondingku, molo haporusanki. Endehon ma. Hona ma diringku ro di na salangkangki. Martangiang ma hita. Debata Jahowa Amanami sitompa langit dohot tano, Amang na basa parasi roha na sumurung, dison ro do hami horong ni tulang rorobot. Tangkas do Tuhan, pos tang berenami naung dialapmu sian tonga-tonga ni keluarga, sian tonga-tonganami. Marsak jala maheu do ale Tuhan saluhut pinompar ale Tuhan. Songon i nang hami angka sisolhot nasida. Tuhan, ro hami mangamoi nasida ale Tuhan. Pasahathon tangiang elek-elek tu jolom. Asa marhite haroro nami ale Tuhan margogo nasida. Marlompit tangan pasahathon dirina tu Ho. Laos songon i lae nami, ama nami, naung bostan jolo nami. Pos do rohami ale Tuhan. Jouonmu ma nasida tu lambungmu, tu inganan hasonangan saleleng-lelengna. Antong Tuhan, molo pasahat hami annon angka hata na uli, hata pulapul tu pinompar nasida ale Tuhan, lumobi di boru nami dison ale Tuhan. Jongjong ma Ho di tongtonga nami ale Tuhan. Asa marimpola haroro nami, jala tau hasangapon di goarmu na badia i. Antong pinuji ma goarmu marhite Anakmu Jesus Kristus nami. Mauliate ma di Ho. Amen. Jadi tauduti ma amangboru. Laho pasahathon songon singkat ni tangiang nami, i ma ulos, songon hata-hata i na bodari. Jadi tolu do ate amangboru. Ido, hata-hata na bodari tolu do tulang. Olo. Batu i. Sada ma hata-hata tu pahompumu anak ni natuatua on. Gabe, gabe. Sada ma sian hela ni natuatua on pahompuna. Boru. Tu boru. Sada ma tu boru na so muli dope. Oh. Na parjolo tu. Tolu ma, tolu ma ulos. Na parjolo tu anak, baru na paduahon tu boru dohot hela, baru na patoluhon tu boru na so marhasohotan dope. Parmusik nami. Tunggu muna tulang. Olo, olo, olo. Ala borhat nama hami laho pasahathon ulos, mangulosi pahompu nami. Paima parmusik nami. Gabe, gabe. Mewakili parsiajaran anak kita dua-duanya. Mauliate ma, tauduti ma. Na pasahathon hata togar-togar, hata soso-soso tu namborunta, tu pomparan ni namborunta dison. Jumolo pasahat hami ma tu hamu boru bere ni punguan Siahaan Tuamoli, berarti tu. Loloan na sari matua. Dison hami jongjong na mewakili sian boru bere di Tuamoli turut berduka cita tu keluarga nami, keluarga Napitupulu. Ibotongku dison, dohononku di ibotongku, ala sai hupartanduk hita. Ompu Johannes boru ate. Ito. Memang ala di kota di Bandung. Memang adong dope sian hupartanduk. Ima tulang boru aku. Adong do si berengku Napitupulu i. Nah, jadi on pe nuaeng ate. Ala tangkas do huboto hami angka ise hita partuturonta sian Pompar tanduk, on ma hami ate. On ma hami na mewakili dison ate, ito uda. Jadi, pos do rohangku ito. Johannes ate. Tuhan ma manjaga hamu. Pardalanan ni ngolum on ate. Ingkon sehat, semangat, manogu-nogu pinomparmi ate. Nah, i do alana tongtong dope tangiang i ate. Sian ho tu angka pinomparmon ate. Jadi molo tung songon i pe nuaeng di haroro nami angka tulang sian Siahaan dison ate. Las ma partondionmu ate, nang pardagingonmu. Di hata na uli angka hata pasu-pasu na sipasahaton angka tulangku. Tu hamu sai pasahat tu ma Debata ate. Bagi anak-anak ya, ini mama ini dekat sekali sama saya. Karena selalu ketemu ito, ito. Saya mau langsung. Jadi, mari diharapkan ya, kerja sama, ya. Ingat, tulang kita Siahaan, ya. Tulang mama itu Siahaan, nggak bisa terlepas begitu saja, ya. Diingat ya. Jadi mudah-mudahan ma di hamu keluarga yang ditinggal bapak ini sudah sukacitanya sudah diberikan kepada anak-anak. Nah, sekarang kembali ke mama ya. Jadi songon i pe ate hatangku tu hita na mardongan tubu, songon na marina pitu pulu ate. Alana i tu Siahaan, pasahat ate. Horas ma, boti ma. I ma sian hamu horong ni boru, bere, ibebere. Mauliate ma. Jadi tauduti ma, mandok hata ma sian paniaran ni Siahaan. Nunga partingkian tu. Sari matua. Di bagasan sadari on tutu, ro ma hami tulang rorobotmuna, marga Siahaan. Sidohononku tu eda, molo amang on, nunga sonang be ibana di Tuhanta. Eda nama, dua, apa, buku, eda, menjalankan hidup. Saya percaya, eda akan kuat. Pasti Tuhan mendampingi di setiap perjalanan eda. Untuk anak-anak semuanya, pesan kami sebagai ompu, selalu kompak kalian bersaudara. Doakan mama. Sekarang kasih sayang kalian tertuju untuk mama. Dan mama juga berat masih tanggungannya. Kalian masih belum ada yang berkeluarga, tapi saya yakin Tuhan akan memberikan jodoh kepada kalian semua. Saya yakin itu, asal kita selalu. Jadi, masih menunggu doa musliman. Sabar ma edangku. Na pos do roha ni Tuhan tu edangku, na boi eda menjalani kehidupan yang ke depan. Jadi, boi membimbing anak. Si pendoa satu sudah pergi, tapi masih tinggal mama yang ini. Sorry. Mauliate ma di ajaran nami, jadi sahat ma tu hita na mardongan tubu. Loloan nang sarimatua. Tongtong do hita mandok mauliate tu Tuhan. Tangkas do huboto hami di bagasan arsak, di bagasan iluilu do hamu. Lumobi botongku ate to. Boto hami, bere nami si Napitupulu. Jala hubereng do ito masuk hamu di punguan ni tulang bolon, tulang na uli. Di dalan nami saro ito di tingki on. Tangkas do hubege songon dia angka pahompu nami. Na bodari memang ndang ro ahu. Alai ro do perwakilan ni sian hami tulang rorobot. Ito tontu sobrang di pikiranmi. Inanta nangkin pos ma roham. Lea non di Tuhan do dihogogo. laho pasimot-simothon, laho marorot parmudu-mudu pahompuna. Huboto do di angka na so dapot rongkap dope, pos roha. Rade do ido ni Tuhanta. Tangiang nami antong sian tulang rorobot, sian hata na uli. Asa mangkilap ma sian na dao, manjou sian jaloon angka sirongkap ni ompu nami na so dapotan rongkap dope. I ma tangiang nami da ito da. Amintong ma di bagasan roham, pos roham, rade do ido ni Tuhan. Molo tu lae nami Sibulu, tangkas do huboto umur nami sai ganjang. Nunga singkop sian na tarsurat i. Anggo ngolu ni jolma di tangan ni Tuhanta do i. Alai molo marpos ni roha do hita, lehonon ni Tuhan do di ho ito gogo laho parmuduhonon. Tangiang nami antong asa adong situatua, bagas ni aek ni sumur, ganjang ni aek ni bondar. Sai siganjang umur ma antong hamu sude pinompar ni lae nami on, jala tongtong dihadiami pinompar. Anggo ngolu ni jolma on di Tuhan. Da ito da. Ompu kami juga semua. Dua-dua napuran tano-tano mangalili tu bona pinasa. Dagingta on mulak do gabe tano. Alai anggo tondi i ma lae nami on sahat do tu na pinasa. Nunga sahat do ibana tu jolo ni Tuhanta, marpos ni roha hita tu hamu angka pinomparna, danonna ma antong tu jolo ni angka na uli, angka na las ni roha. I ma tangiang nami ito da. Uli ma tulang. I ma ibereng nami tu Tuhan, molo naung parboan ni lae nami on tu inganan parsitutuon i. Ya Tuhan, mangka ari na tiur, sude pardalanan sahat tu inganan parpudi, tongtong hita di bagasan hatiuron las ni roha. I ma jo hata sian ahu, songon i ma pinasahat ma songon protokol. Baik ma. Jadi, sarimatua. Ahu marsantabi bolon tu hamu angka tulangku saluhutna. Ahu tubu ni boru Napitupulu, Napitupulu Mulia Raja. Jadi sebagian sian Napitupulu adong do ra mananda ahu. Jadi tung marsantabi bolon ahu di hamu saulak on. Ai, jadi ndang na sude hamu berengku. Ndang. Itoan boru sian ipar do berengku. Santabi da tulang da. Jadi molo tung pe nangkin pasahat ulos ahu, ndang tu Napitupulu i, tu pahompungku i. Jadi ma santabi ahu di hamu tu. Jadi di hamu di berengku ito ate. Sai ganjang umurmu, sehat ma ho di pudian ni bere nami. Ate. On ma ni angka tulangku. Jadi songon na didok ni bere niba Simangunsong nangkin. Molo bere ni Guru Abu Santo Gumpartangku, ahu ma i. I do da. Jadi asa tangkas tanda ni berengku ate. Ise ma apala tulangku di Bandung on. Ida? Jadi i do. Haroro nami dison, mangguling ari bere nami on. Ate. Sai anggiat ma di pudian ni ari on, di pudian ni bere nami on, sai tongtong ma ibotongku, tongtong di bagasan hahipason, hasintongan ate. Jadi molo tung pe mardomu sirang hita sian inganan on, Tuhanta ma tongtong na mandongani hita saluhutna ate. Bere da. Suang songon i ma di angka pahompu nami saluhutna. Inilah tulang kaliannya, marga Siahaan. Tulang mama, ingat ya, jangan sampai lupa. Anggiat ma tutu asi roha ni Amanta na martua Debata di pudian ni ari ni bere nami. Sai dapotan rongkap ma angka berengku angka bao ate. Dapotan angka silas ni roha. Asa martamba-tamba angka silas ni roha tu jolo ni ari on di hita saluhutna. Suang songon i nang tu bere nami boru on so dapot rongkap dope. Anggiat ma tutu dapotan rongkap di pudian ni ari ni bere nami on ate. Jadi tarsongon i pe hata na boi tarpasahat hami, ba Tuhanta ma na paganjanghon saluhutna. Tuhanta ma memberkati hita saluhutna, i ma pardongan mauliate. Mauliate ma di hita na mardongan tubu. Jadi saotik ate di bere nami, iboto nami, ralat nangkiningan adong pasahathon, aktif do hamu di punguan i ninna, salah ucap. Jadi kebetulan au do ketua ni Sihatuan Mauli. Kebetulan na saleleng on ate, namboru, ndang singkop di angka iuran-iuranmu di punguan i, jadi ndang adong mardalan kewajiban di punguan. Ate, namboru da? Oke. Ima na paduahon, molo ate pasahaton nami tu hamu, amangboru nami, raja i na pitu pulu. Ala hubereng hami do sian mulai sian awal sahat tu na martonga raja na bodari, apala sada do rohamu laho patupahon songon dia di ulaon adat, songon i bantuan ni amangboru nami na Bostam on. Sahali nai hupasahat hami molo ate undang di hami. Jadi amangboru, ima ra acara sian hami horong ni tulang rorobot Siahaan. Jadi songon hata ni umpasa ma dohonon nami, ganjang inna tiang ni rumah, ganjangan tiang ni sopo. Nunga ganjang umur ni amangboru nami on, sai ganjang ma umur ni pomparan ni angka naposo. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean tu tao ni Tigaras. Nunga sahat pasahat hami hata togar-togar, hata soso-soso, suang songon i nang singkat ni tangiang nami nangkiningan di ulos na ganjang, ulos na hapal, sai anggiat ma sahat hita sudena, suang songon i pomparan ni amangboru nami, sahat gabe jala horas-horas. Nang 17 ma tu jam 18, nunga sahat acara nami, tangiang nami, sai jadi ampu hamu ma i amangboru, hot martonga ni jabu, pasahat hami tu hamu, ampu, mauliate. Mauliate ma raja i tulang na burju. Nang 17 ma tu jumadi 18 angka hata na uli na denggan na pinasahatmuna. Ampuon nami ma martonga ni jabu, andorang so ampu hami raja nami, nang ro hami mandapothon hamu tu sangap tu hamu raja ni tulang rorobot nami, asa mangarade ma raja i, baru pe annon huampu hami sude angka hata na uli na denggan na pinasahat. Gabe, gabe, amangboru. Mangarade. Di hamu parmusik nami, naeng mandapothon tulang rorobot nami hami raja i Siahaan, baen hamu ma musik na hombar tusi. Gabe, amang, gabe. Songon i ma raja nami, tintin ma na tinopa, golang-golang paruhutna, uli otik godang so sadia, songon piso-piso somba nami tu hamuna, sai Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Di angka hata na uli na denggan na pinasahatmuna raja nami, lumobi ulos holong, ima ulos na hapal, ulos sitorop rambu. Martinangi ma Amanta na martua Debata, mangulosi ma i tu tondi ni angka pomparan ni natuatua nami on, sitorop pomparan ma nasida saluhutna, ompumuna, beremuna, asa songon nidok ni natuatua nami raja nami, ai pe sitamba dua ma parlinggoman ni siborok, Amanta Debata na martua, horas ma saluhut pomparan ni natuatua on diparorot. Asa harbang ma dalan tu huta, balalu dalan tu jabu, hata na uli na denggan na pinasahatmuna raja nami, huampu hami ma hot martonga ni jabu. Songon i ma pangampuon sian hami pargellengonmuna raja, hupasahat hami partingkian tu hamuna. Jadi tauduti ma, ala masingkop pe acaranta. Marende hita sian Buku Logu nomor 707. Buku Logu 707, Hagogoon dohot Apul-apul. Apul-apul do dilehon Tuhan tu ahu. Tandahon ma. Pari ahu ditogu-togu jala sai dipargogoi do ahu. Ai hombar tu lomo ni rohana do dilehon Tuhan i tu ahu. Marsoring arsak las ni roha haporseaonku di padaon. Tapasingkop ma di ulaonta di tingki on. Rap mandok ma hita di tangiang hatopanta i, Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua ginjang songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di asa saleleng-lelengna. Amen. Kasih karunia Tuhan Yesus Kristus, kasih setia Allah Bapa, dan persekutuan di dalam Roh Kudus menyertai, memberkati kita sekalian hari ini sampai selama-lamanya. Amin. Amin. Jadi di parmusik nami, gabe ma, gabe. Ala naung selesai acara nami, asa hujalang hami bere nami, pahompu nami, pamoruon nami, amangboru nami, on ma hamu amang parmusik nami. Gabe. Na hombar tusi. Gabe ma, gabe. Songon i ma di hamu tulang nami na di Siahaan. Adong do humarani hami songon parhanggagian raja nami. Asa langsung ma pasintangan raja i. Nami pataru hamu tulang raja Siahaan. Songon i ma di hamu na huparsangapi hami, amanta raja, inanta soripada. Andorang so tauduti tu acara di alaman amang raja, inang soripada, ala nunga partingkian marsipanganon, arian ma hita, asa mangarade ma hita, andorang so marsipanganon pinasahat ma mamilak tangiang tu natuatua sintua nami Ompu Palarian. Mauliate ma. Jadi tapasada ma rohanta asa marsipanganon hita, martangiang ma hita. Pujipujian mauliate hupasahat hami tu Ho ale Tuhan. Di sude pandonganionmu, pangurupionmu marhite asi ni roham di ulaon nami apala di tingki on Tuhan, na parjolo dialap Ho ama sian tongatonga ni keluarga nami. Nunga ro saluhutna angka na mangkaholongi hami, tulang hulahula, bona tulang, songon i nang tulang rorobot, mandapothon hami mangalehon hata apulapul. Mauliate ma di Ho ale Tuhan, mardalan do i denggan. Alani i tingki so uduti hami ale Tuhan, di angka ulaon nami dope, paradaton angka na pinamasa ni ompu nami sijolojolo tubu na so maralo tu roham, naeng parjolo ma hami marsipanganon pardagingon. Sian Ho do i ale Tuhan Debata, pasupasu ma i, asa mambahen hahipason tu pamatang nami, mambahen gogo na imbaru. Hipas hami ale Tuhan di angka ulaon dope di tingki parhasian na nilehonmu, tarlumobi mamuji dohot pasangaphon goarmu na badia. Marpangidoan hami Tuhan, laho pararuhon nami ma amanami on tu inganan parsatongkinan i tu parbandaan. Tong lehon tiur ni ari Tuhan. Jala padao angka abat-abat angka parmaraan di sude angka ulaon i, asa mardalan dohot denggan. Marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, martangiang hami tu jolomu. Amen. Asa sititi ma sigompa golanggolang pangarahutna. Tung songon dia pe amang raja inang soripada na hupatupa hami sian hasuhuton, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Marjomung ma hita raja nami. Marjomung hita.